जों tabuk borong benang noni Gopal Dev Burma bongkha khoroksa sini tripura hasteni sini laibuma tai labui mano rik prewi seinai khainai khoroksa borok hingke khajani marite kising song norok tabuk nai tongo khorangni hapar channel जों obo haike no uram sini o channel ni bisingtwi bishisto byakti sini borok ni bisingo seinai khainai rok no जों phunuknani tai bongni khuptwi koglam rok khananani chaitogo khajani marite kising song paidikai जों tabuk kok bisi loglailiyawi kok yaphango thanglaisinai mari kising song जों puila no khanalainai tai angswngnai borong banang taku okra noni Gopal no sungna musungnai nono to khoroksa जों seinai akonai hinui khanao haike जों nin thani sinani musungo kono jinis no kono kothoma no kono kaisa patimung no chini itihas eba laibuma rok no seinaroknani je kono patimung no twi phanangto seinaroknani nangmani tamungwi nang abono twi जोंनो kisa sukrubui sai khwnadi tini panda sengna sikang puilano khorani hapar channel nai tongnai je khajani takhok tei buktuna haino hai hambai tei khakham yaphorui chini panda haino hayo जों kwrwnglaiyukha hingke chini je panda ni bisingtwi je sana klaio bishes koriya जों je chini je laibuma phano hindi labui ma phano hindi ba lai kok phano hindi amno bishes kora जों to hino english bai kai je history eba je wanji kopothai itihas hingkai chini laibo जों tamni labuima sina nang ba laibuma no sina nang ba history no sina nang hingkai abnoti sana thanga hingkai जों sana khlaio kaisa dopha no waise boni ebro je kathama kwrakhai chwngsaja ba bini je chini bwsago bekreng kwrak thong ukukni bekreng waise bino gwnna tolani simi waise bino je bisma kengklui soha waise bino thong kwrak bekreng tongma hai जों ba laibuma no ba labuima no sika hingkai a labuima ni bisingtwi chini je agini jorani tongmung chamung bini rwchapmung muisupmung wahai bebak जों sio hingkai a je rwchapmung muisupmung bini henderma rok a jaga जों kaisa bishes a jorani kaisa जों a jorani somaj ni kaisa जों aina hai जों nukjago romdi जों laibuma rui agi to swijak kwrui agi sodoma to khukti mang sajagui phaio nini kothoma phano hindi kok tang phano hindi koklok phano hindi oma haikai जों khwnai phaio khwnai phaimani phaidai tabuk jokhon te kagos kolom rok je sisti wngkha swingnani lama wngkha afrun timise chini kisa himja swingnani je koklok koktang kokhal oboro swingnani chenglai hingkai जों swingnani ba swilaitani je kwrwngmani swkang जों khukmaino je chini je agini laijak jorani kothoma ba agi laijak jorani a jorani tangmung twimung mwtai atai khaimani chalaimani nunglaimani tongthoklaimani hamchaklaimani nasinalaimani oba haike जों a jorani je rwchapmungni bisingtwi ba kothomani bisingtwi जों saimano hingkai a kothoma no tabuk saljak जों swijakmani bisingtwi bwsak khai kok rok no
sabjagoi sijakmani bisingtei eta bijabungoi ongkhormani bisingtei chwng ajorani je tomung chamung siwo abono tini tabukni jorani laibuma ba labuima ba laipok pono hini mano. Hingkai kaisa dofano kwrak kathma kwrak khe tisatani bini a bosongni laibuma ba labuima no chwng sinani dorkar tongo. Tamni hima naidi chwng jemon kaisa romdi bubagra doino manikoni molo bini senapati rai kwchak bai rai kosom choba khaitani je choba khaikrung a kokthairo tini rasmala bijabo a jorao koglok bai lobui o lobjak kokthaino se tabuk swijak ting thango. Hingkai obo haike no lobjagui phaio a lobmani bisingtei a je lobmani kokthaini bisingtei chwng saimano je a jorani bubagra doino maniko choba khaimani. Hingkai thanangchi hatai hinui kaisa tongo a thanangchi hatai rokni jeta bwtrang khai jeta koktang swijak aborok chwng saimano thanangchi hataio bini je senapati rok je choba khaiyakoi a jagani soinrok bai mechenai bo chobao jidimani kokrok. Hingkai abono karibo tini bubagra bijoi manikoni molo choba khaitani bo belai khe choba khaikrung bijoi maniko hingkai jotono sai tamhnai bote modernize mane adunikikoron choba khaitani bono puila yapri rommontui chwng abo a jorani laibumani bisingtei chwng siwo. Bini je a jorao kwbangma mayung bai choba khaimani rung bai choba khaimani hingkai himlaiui ostro rok twilai choba khaimani abo chwng laibumani bisingtei saimano. Hingkai o je sahos chobani bisingtei je kwplaimani bini kaisa sahos bini kaisa phan o phanni kokrok ba je sotrupokh no je kebengnai rok no mesenmani obo a jorani laibumani bisingtei chwng siwo. Hingkai tabo haino chini dofao kebeng tongnai rok no chwng bahaikai bo kaijatui bo raijatui chwng mesen manai ba bahaikai borokno samalinai obo haike chwng a jorani laibuma jodi no sikangkhe chwng sei abo haike no bini bahaikai buddhi gyan nawui a jorao paibukha laibumao chobao paibukha ba dofano mwthangdani bo system apro khlaiko dofano mwthang mangkha dofano narwng mangkha hano narwng mangkha obo haike a laibumao chwng nungmani bisingtei chwng sak no chwng thinangni bagui chwng uansugui samungo nangmano. Kai norok khanai tongkhana baresam kijing song tamungui chwng labuima eba laibuma rokno swi naraknani nang eba swinani samungo godalana haike chwng tabuk haino haite swngphinai tei sinamu songnai sarle sar hindanglia puilanchini tahu okrano songnai nungle bo omorni simi rogo swinani samung rogo habjaktui wngkhana abo chwngno kiha sai khana arki. Chwng swina thangka hingkai bisesukre chwng sina sinangrok je bishoy no ba je topics rok no chwng swinani yapri rombo chwng a topics rok no twiwi chwng puila ma sigranai siwi akoi chwng chini bokhorok bisingo chini abo muito naragui abono chwng chabui akoi bojorani bojora phaikha bojorani bojora bahaike wngui phaikha bahaike a jorani je samungni jeta bwthai ba phol mankha aborokno chwng jora bai khapirwui bini je mol bo molni bojorani obo haike jora bai khapirwui bono chabui akoi chwng bono uansugui teisa bokhorok uansugui chwng swimani bisingtei kai chwng bijap swnambu. Hingkai chwng puila bijap swinani thangkai ba swinani yapri romna thangka khe chwng puila mas sigranai chwng joto tongmani je mansak joto cd asmo chwng kaham kai chwng tikhlai simano bo bahai ke bobo
buba hayung thaja serei jeng abno kaham kai borokno buji thotokai jeng sima no engkai adang madang sijakai bini sima ba adang madang nongnai abon bagano jeng puila sina nango kothmarok saimana nango engkai kwbangma bijabrok jeng porina nango engka aboni bisingtwi nung jasai ma khlainai bujo tei kothokjak tong a jorani je bijabrokno tei je swijak engkai o simani bises kore ang to simani to bisi degya kono hinmano tamga angkai sinani bagui biji biji mani ba saitung mani obo wngma khai to ang bises kore ang jefru class 3 ba class 4 primary level ang pori tongo afuru jinani sinam jungmani saimanam jungmani engkai saimana agoi je ani sai kom sinai rok ba ani sai kusuk rok no ba ani sai okra phono bo abono sami angkang porno ang share khaini ani plai ka musungma tongo o musungma na tini ano kaisa sweitani kaisa lama phuplai ni mane hai ani ang wansugo engkai just ang to siyakon hinmano tabang chengi tongo ang tamkha angka sinani bagai tebo tamhnai bono je tabuk naituk naifili samung research ni samung ang khlai tongo engkai naituk naifil ba research ni samung to paiplaya ba sinani samung rok paiplaya ngai o samung no ya on harinyo ang ini kwbangma bijab ang to already suin tongkha tinta bijab ani yago abo complete tingjak engkai ang sui tongo Triprani khorok jibo bagrani lelangmani kothoma engkai tei kaisa ani suijak tongo lokorok saiman kana te salni saltam sakang ang kisa channel bang kok saka ja ani te kaisa bijab tong Maharaja Bir Bikram ni te tangmutang samurno ti engkai Tripura hasni luka hambre samutang te Maharaja Bir Bikram ni jeta bini kothman te yang suiya engkai abna kare bang kwbangma kokhal rok sui tongo engkai kwbangma bijarone ang tamne kok slai sui tongo engka ani to ang to samung thaklaya ang jora mangkhapno tei sui tongo engkai bufru ang sugyang na afru jefru ang sugya ani yakso lilia engka afru ang samung thagi mano je choli sa ang aba ani continuously ang khainyo tongo khainyo thangnai engkai aban bagano jeng puila sinai thang angkai jeng sina nangrao engkai sinani bagai jeng sinai rong thani bo jeng srungna klaio ba sungna klaio nia kheba kwbangma je manthuke bijabok agini jorani kajam kajam bijarok jeng naitugui tiklai jeng aprongno jeng sera nango porna nango wahaita Kono kaisa dofa bwskang agugui thangnani bagui je bini dofani laibuma labuima rokno jeng khatiwi narak thani tabukni jugni chini jerai rok a jagao bobo kai samurok khaitai abono tui kisa kok sanani bagui bo koinai aw niniogo blaike sumung kahamno tabukni je rugnogo pori tongnai phano hindi college university rogo pori tongnai rok phano hindi borok chini laibu mano to sinano nangrao engkai simani bisingtwi sina nango engkai simani bisingtwi bijab agara borok tiklai plang hangkai jeng tei phainai ulni serai rok tabuk chini je sukthai ni mologo phano chini je je nangmani kokthai rok kothoma rok engkai o je laibu mani kok rok jeng khati nargma hangkai borogo sinai je chini molni jorani ba chini sai swkangni molni jorani je wngwi thangmani gotona rok ba derai thangma gotona rok jeng saimanai engkai bahai ke dera kha bini ukulgo tamo dera mungni lama tong ga bini ukulgo a dera mano jeng muthangna khai a dera mano yakni katirina hangkai jeng bobo lama tei jeng himna nang ba yakri romna nang aborok jeng o swilangjak laibu mani bisingtwi jeng saimano engkai oba ke ang kaisa example riwano
जों जेमनदि chini khoroksa swikrung ajorani jemonomdi je chini Ogur Deborma bokhoroksa agi to jonosikkani sodosyo jonosikka andoloni kaisa agi je chini Raja Bir Bikromni Maharaja Birma amalo kaisa jonosikka andolon chengkha ajorao khoroksa swikrung tongo hingke bo thwngkwrung ba rajnotik bid bo himjago Ogur Deborma ni kisa kisa bijabrok जों दाबो बिनि बिजाबाव फरायखाङो जों सायमानो जे आजरानि जोंनि जे समाजनि जेटा चलितंमानि आजरा चलितंमानि घटनारक गोबोसैका जे बांफ्रन आमले 10 बोसोर सासन हनिरक गोबां बायरक सैका बांफ्रन आमले 10 बोसोर सासन टाम टाम ओंखा आब्रक जों सायमानो ओंगाय दैब त्रिप्राय दांगा 1980 ने अबाहाय बिजाब्रक आजराव उरपाति मानि बिजाब्रक सैका ओंगा आजरा बिनि जे बनung मानि मकलबाय थांनुं मानि बिनि मकलबाय थांनुंजाक बिजाबो bo सैकलांका ओंगा आ बिजाब्रक फरके जों सायमानो जे जोंथ' मकलबाय थांनुं याफानो बनung मानि बिसिनिके आजरानि किसा लिगलागें मानि जेटा जे मांगलिरक जों सायमानो आ बिजाब्रक परिबो ओंगा अबाहायकिनो chini जे censorship sinai chini je Somarendra Chandra Deborman bo je censorship simani a censorship to chini afro borok bangmani rok जों samja siwa idea mano अबाहायकिनो जों chini laibuma bijab जों siklangna nango o laibuma bo sikangka ulni phainai jerai khonai rok o laibuma bijab parikangkai o jorani ba laithangna jorani kogrokno जों saimannai engkai obno serei obno naino yapri barok mano bwskang lama bo hayengnai bwskangni dofano thangjarane khai dofano soi lama de tinani bagui अबाहायkai kaisa lama ba kaisa buddhi ba kaisa wansukmung जों chini bokhoroko जों tui mano haike sarno tai keha singna musungnai tabukni o jorao mane tabuk 2021 साल bisi o jorao sikla chakra sikla juan akorok borok besirbak bukhagono जों nugo drug addiction bai kubuljak hingke borok drug addiction no thangmani karon tamung ungui ungkhana haikeba borokno oboti hai porina nango oboti hai swimung rokni samungo gotalna nango hini kebo guide nai kwrui aboni da obab ungui thangkana abo tamhini wansuk tako kra nungle tabuk जों chini dokhao जों nukjago tabuk बिशेष करिया आगिनो slai tabuk je swijani chini borok kwrui hingkai chini borokno soi lama phunuklayui chubalaimani khub komno nukjago जों naidi chini nukhung kai tabuk nukhung bungmaska bungu aike nukhung keseng kami amchai keseng borok bo bangthaya hatai kaisa bai tei kaisa hatai bwsak chalai tong जों rihini khnalaya sudo abo simia जों mai जों mui rok tungkhangkai mui tunase kaisa hatuk kisar himna nango komse kom आधा kilometer rok himna nango hingkai tabule nok bai nok se bera bai bera nanglaijak hingkai aswk srap laijak nukhung kami srap laijak amasa जों tabuk recently nugo tamni tabuk tebo khonjorjak chini je chubalaimani hingkai wansuk laithani जों joralaimani wansukyakhoi जों kaisa de kaisa no samung kahamo जों kubului langui bono kaham kai tisamani rok hingkai अबाहायkai जों je chalai thangmani bagui no chini je somajo kaisa gaping system o o gaping ni bisingtwi जों kaisa de kaisa bai जों kwrwnglaimaya manjalaima laia o gaping jorao जों tamungnai जों tabuk bishesh kore tabuk tebo gaping system khlaiya hingkai tabuk tamo mobile phaimani bagui जों tamo gaping system ga जों ani ganani yar ba je bayap ba mari kijing bai jora khatrinani a jora se जों tabuk mobile se chini tabuk mari kijing yarung thangjibo a jorao kwbangma
जों गामिया जबो थंलायो जों जरा जरा नक बिसिंबा थंलायो जों नक बिसिं पदेरबा थंलायो बा जे मादबो थंलायो जों रमदि जे जों मारै किसिं यार आइगित बेरायलायो कक सालायो गुरुं जे गुरुम गुदुंखाय जों मोखै जालायो बा थंलायो दुदु ग्लास कबादिराव थंलायो ओमफ्राय जोलारक थ' तेबो टंथक जाथ'के थंलायो आसुक आसुक मिलक बिराव थंलायो गाव बाहायखाय जों काटियो फियाबा टाबले ताम जों नुकसी मोबाइल के सामाने मोबाइल से चिनी जट बाया किसिं मारेंसु तामनि हिंबा मोबाइल जों आरो जों कुनो माथो थाङो फुटबल खेला थाङो नायनो नांलिया मोबाइल से खेला नों क्रिकेट खेला नायनो क्रिकेट खेला आरो नों गेम नागारबो नायमोन ओमफ्राय दाबो जेवनमदि इंटरनेशनल गेम्स जेमन ओलंपिक गेम्स रक ओमफ्राय नेशनल गेम्स रक स्टेट लेवल गेम्स रक अब डायरेक्ट मोबाइल एमसी इंटरनेट और जे भिडियो फुटेज नुगो जों आरो आसुरक नुगो ओमफ्राय जों माथो अंखरबो नायनो नांलिया नगनि या खामसाफानो जों बानासो नांलिया आरो जों दाम खागा दिन बर सेलेक्ट खागा ओमफ्राय एकदिके सेलेक्ट खागा ओमफ्राय जों चिनि सागनो जों दाम हैगा जों बनजि बा उंगो खालायगा हिलि खालायाखौ जों सेलेक्ट खालायगा ओमफ्राय अ सेलेक्ट माने बिसिनि जों दामखा जों अ सेलेक्ट माने कारन हयतो जों गासै चिनि जे सामु हामियाव जों गोदान थाङो हयतो अ सेलेक्ट माने बिसिनि जों दाबो कुनो एक्सारसाइज करिगा थुमुंगो जों खबुलिया चिनि साखो बेमार फायो ओमफ्राय अनेक समय जों अब नायमां सरि टंटके ओंखाय जों कुन समय जों जे सुवाग माइखांबा गबलिफानो चिनि सरिनो टंटक फुर्ति खानियान बागै नायो आगे दल बाय नांलायो फुर्ति दाबो दल नांगिया मियाखाय बर दल बाय टंगियान बागै न दल बाय शेयरिं खायानबो निजि देरामाबो सायमालिया निजि जामाबो सायमालिया जायाबो सायमालिया अब हायखाय देराय दंमानुगो ओमफ्राय जों आबन बागै न जत गोरों लागे ओंखाय कायसाथे कायसा गोरों लागे ओंखाय जों शेयार खालायलाय मानो बिनि सायानो जों काट्रि मानो ओंखाय जामानोखौ जोंबो न अब जावो होननाय जोंबो जगि मानो ओमफ्राय मेन खोथाव जेता जे बर'नि बिसिं जे संकीर्ण मनोभाब जे संकीर्ण मनोभाब अबनो जतनसे देरहानायनि कारन है आं मानसु आं दैसा साना खालायो जों दाबुनि जे चेरेर सेलेक्ट खामानो जों बरनो बाहायखाय स्रांग्रोनाय जों आवक गोबां टेकनिक मास खालामनाय जों बना बाहायखाय स्रांग्रि मानाय सामुंगो जों इनकारेज रिमानाय अब जों गोबां लामा मा नुथुंनाय ओंखाय आब तामनि सानाय जे बांला बायखक दं व्यक्तिगत बैसोमो ओंखाय जे बर'नि ब बिनि जे बिनि बिसि बसखाङो ब बिनि आग्रह दं बिनि आग्रह बिनि इन्टारेस्ट न नायसे जों असेरायनो मास खालामनाय ब जागा मनो ब सामु बनो थेबाखाय ब सयलामा फायनाय जेमन बाक्सा दङ जों बरसा मुंनो हामजागौ बाक्साबा दङ ताम थानि बा ताम न मिउजिकेल इन्स्ट्रुमेन्ट हामजागौ बे बाक्साबा दङ सैतानि हामजागौ ओमफ्राय बाक्साबा दङ थुंमुंनो हामजागौ ओमफ्राय बाक्साबा सामुनो हामजागौ बसर सामुं खायनाय ओमफ्राय बुनो सामु सोबानो अमा हायखे जों जे इन्डिभिजुवेलि जों बिनि जे ब बिसि बिनि गथं स्किल जों बिनि स्किल नायाखै जों बनो जे ब लामाव बनो जौगाखांखाय ब आगु माने अबाहाय नायाखै जों मास खालामनाय ओमफ्राय जों आबोन बागान पुलाव जों मा रोंलायनाय जे मा गोदालायनाय गोदालायाखाय कक जाबलायाखाय बिनि बुखुनि कक मायाखै जों बिनि जे वान समानो जों रमि आबोन बागान जतन स्लाय जों नांगौखौ रिलेसनशिप फ्रेन्डशिप शेयारिं रिलेसनशिप फ्रेन्डशिप शेयारिं अ मेटारावनो तै जों जदि न जासायख्लाय गाहाम मान थांखाय जों जेखुनु सेराय न दाबो
je rung no pori tungai fan hindi university pori tungai rung man hindi bini je interest ni samung no sing bono je kubulei bono sing kujugo tisai mano ba je ha tei do phani bagai sing bono borok kotor samano engkai thinang ni bagai bo chini do phano mothangna ni kaisa lamani bo lam chengi kalang thangmano Hake hake abdi kheno jani ja je silaimani janja ja je silaimani bini live levelo bini omorni a jorani a jagani no rikprewui bo je sei kalangmani abono uloto laibuma labuma ngai thango ngai abdi khai next generation ni je rokbo next generation ni bor rokbo a seijak laibuma eba bisap rokno mai boroni experience knowledge gathering khaimano hai diba hake paithago sung sikla rokno sini tabuni sikla rokno cherai rokno seijani samungo kok kosari hai dikai hai tabuk sung sini pandano orno muthangla sinai bare kising song norong nai tongo khorang ni hapar channel tumung no norok o channel lo tau phono kotal ko hungke o channel no subscribe khainani tapok di tai subscribe khaimani yagulo bell icon bo click khainani tapok di taboni hole kotal video upload tong khakai norok doti khain notification manmani bisingtei video kotal rongno nainani advantage tanglai hake mari kising song tini osok nong situ jotono kha kahamtai hamjang ya phorei sini panda orno mothaka jotono khulumbai.